Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Учительсен ӗҫ укҫине чакарман, чакарма та шутламан. Республикӑн вӗрентӳ министерствинче чӑвашра сарӑлнӑ сас-хурана сиреҫҫӗ. Чӑваш наци телевиденийӗ ӳкернӗ «Честь высшей жизни» документлӑ фильм Пӗтӗм тӗнчери детектив-фест фестивалӗн номинанчӗ пулса тӑчӗ. Паллӑ чӑваш ҫыравҫи Хветӗр Уяр ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Ӑна халалланӑ асӑну каҫӗ Шупашкарти литература музейӗнче иртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Мускавра иртнӗ Раҫҫейӗн Патшалӑх Канашӗн тата ҫӗршыв Президенчӗ ҫумӗнчи Канашӗн ларӑвне хутшӑннӑ. Унта ял территорийӗсене аталантарас ыйтусене сӳтсе явнӑ. Владимир Путин хальхи вӑхӑтра ялсенче 37 миллион ҫын пурӑннине, вӗсен пурнӑҫне лайӑхлатас тӗллевпе йышӑннӑ программӑсене ҫине тӑрса пурнӑҫламаллине палӑртнӑ. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче пӗлтерӗпӗр. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре 15 районта пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акма тухнӑ. 7000 гектар ҫурӑ ҫинче ака ӗҫӗсем пурнӑҫланӑ. Ҫав шутран 5000 гектарне урпа акнӑ. 2000 яхӑн ҫурхи тулӑ. Пахча ҫимӗҫ валли те ҫӗр пиҫсе ҫитет. Хальлӗхе ӑна 29 гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Сахӑр кӑшманне 20, пӗр ҫул ӳсекен курӑка 313 гектар акма ӗлкӗрнӗ. Унсӑр пуҫне хуҫалӑхсем кӗрхисене апатлантараҫҫӗ, уйсене сӳрелеме те тухнӑ. Чӑваш учителӗсен ӗҫ укҫине чакарман, чакарма никам та шутламан, терӗ паян журналистсене сарӑлнӑ сас-хурана сирсе республикӑн вӗрентӳ министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Светлана Петрова. Кӑҫал пуш уйӑхӗнче шкулта вӗрентекенсем нарӑсринчен кӑшт сахалрах илнӗ иккен. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗри тӳрех хыпӑнса ӳкнӗ. Кулянма кирлӗ мар, пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулать, терӗҫ паян министерствӑрисем. Раҫҫей Президенчӗн указӗпе килӗшӳллӗн вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен уйӑхри вӑтам шалӑвӗ экономикӑри вӑтам ҫук ҫинчен кая пулмалла мар. Пирӗн республикӑра ҫак кӑтартӑва 2013 ҫултах тума пултарнӑ. Ҫакна ачасене вӗрентсе воспитани парса ӳстерекенсем тинех кӗтсе илчӗҫ. Вӗрентӳ министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Светлана Петрова ӑнлантарнӑ тӑрӑх, учительсем ҫулталӑкӑн малтанхи уйӑхӗсенче шалу палӑртнинчен ытларах та илнӗ иккен. Енчен те, сӑмахран, январь уйӑхӗнче шкулта ӗҫлекен педагогсем экономикӑри ӗҫ укҫипе танлаштарсан 109% ӗҫ укҫи илнӗ пулсассӑн, февраль уйӑхӗнче вара вӗсем 111% таран илчӗҫ, март уйӑхӗнче 104% таран. Паллах, ҫак проценчӗсем кӑштах чакса пыни пирки педагогсем пӑшӑрханма пуҫларӗҫ, хумханма пуҫларӗҫ. Эппин, ӗҫ укҫи чакатем тесе. Ҫавӑнпа та ҫирӗппӗн шантарса каласшӑн, ӗҫ укҫи чакмасть. Вӑл яланах 2014 ҫул тӑршшӗпех экономикӑра вӑтам ӗҫ укҫи мӗнле пулать, ҫав шайра пулӗ. Пӑшӑрханма кирлӗ мар. Экономикӑри лару-тӑру пӗрехмай ӳсӗмлӗн пулма пултараймасть. Ӗҫ укҫи те ҫаплах, тесе шутлать Светлана Владимировна. Игорь Поручиков, Ольга Пырочкина, Антон Вовк, Республика. Чӑваш наци телевиденийӗ ӳкернӗ «Честь высшей жизни» документлӑ фильм Пӗтӗм тӗнчери детектив-фест фестивалӗн номинанчӗ пулса тӑчӗ. Право йӗркине упрассипе ҫыхӑннӑ фильмсемпе телепрограммӑсен Пӗтӗм тӗнчери фестивальне Мускавра шӑматкун ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Раҫҫейӗн патшалӑх чиккине сыхласа паттӑрла вилнӗ чӑваш пограничникне Руслан Желудкин подполковника халалланӑ пирӗн фильм «Вӑрҫӑпа мир» номинацире палӑрнӑ. Унӑн авторӗ Олеся Русакова Зоя Яковлева режиссерпа ҫӗршывӑмӑр тӑнӑҫлӑхне упраса хӑварассишӗн хӑйне хӗрхенмен паттӑр пурнӑҫӗ ҫинчен каласа параҫҫӗ. Вӗсем паянхи ӑрӑва унӑн ырӑ тӗслӗхӗпе халӑхӑмӑра тивӗҫлӗ ҫын пулса ӳсме пулӑшмашкӑн тӗллев лартнӑ. Пирӗн пултаруллӑ ӗҫтешсен фильмне тӗнче шайӗнче хакланипе пӗрлех чӑваш халӑхӗн маттур ывӑлӗн паттӑрлӑхне те, паллах, пысӑка хурса хаклан теме юрать. Мӗншӗн тесен Руслан Желудкинӑн паттӑрлӑхӗ вилӗмсӗр. Кӑҫалхипе 16-мӗш хут иртнӗ Мускаври «Детектив Фест» фестивале хальхинче 42 ҫӗршыври кино ӑсти хӑйӗн ӗҫӗсене тӑратнӑ. Германирен, Америкӑран, Францирен, Австрирен, Чехирен, Швецирен, Кӑнтӑр Африкӑран тата ытти ҫӗртен. Тӗнче шайӗнчи кинофестивальте Чӑваш наци телевиденийӗн фильмӗ тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнни ӗҫтешӗмӗрсене тӑван республика ят-сумне малашне те ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклемешкӗн ҫӗнӗ хӑват парасса шанса тӑратпӑр. Игорь Поручиков, Республика. Вӑл сакӑр ҫулта чухнех музыка хайлавӗсем ҫырнӑ, фортепианопа вылянӑ. 1935 ҫулсенче Шупашкарти музыка техникумӗнче вӗреннӗ чухнех ача-пӑча сюити, каруҫҫель хайлавӗсемпе нумайӑшне тыткӑнланӑ. Сӑмах чӑвашсен паллӑ композиторӗ Геннадий Воробьев пирки. Хӑйӗн кӗске ӗмӗрӗнче вӑл 70 ытла музыка хайлавӗ ҫырса хӑварнӑ. Паян унӑн ятне тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Халӗ вӑл ҫырнӑ хайлавсен кӗнекине ҫӗнетсе кӑлараҫҫӗ. Паян наци библиотекинче фортепианопа вылямалли хайлавсем кӗнекене пахаларӗҫ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗ Геннадий Воробьев композитор ҫырнӑ музыка хайлавӗсен иккӗмӗш кӑларӑмне хатӗрлесе кӑларчӗ. Кунта композиторӑн фортепианопа каламалли кӗске хайлавӗсене кӗртнӗ. Вӗсен йышӗнче пичетре кун ҫути курнисем те, ал ҫырупа упранакансем те пур. Ӑна пухса хатӗрлекенӗ ӳнер пӗлӗвӗн докторӗ Михаил Кондратьев. Чӑвашлӑха аталантарас тесен, чӑвашлӑх юрри-кӗвви нихӑҫан та ан пӗттӗр тесен ҫакӑн пек кӗнекесем, нота изданийӗсем питӗ кирлӗ. Геннадий Воробьев ҫырнӑ Чӑваш симфонийӗ, сюитӑсемпе сонатӑсем, романссемпе хорпа ҫырнӑ юрӑсем нихӑҫан та кивелмеҫҫӗ. Вӗсем республикӑра музыка шкулӗсенче вӗренекенсем валли те, профессионаллӑ коллективсем валли те питӗ кирлӗ кӗнеке тесе шутлатпӑр. Геннадий Васильевич тӗлӗнмелле кӗске ӗмӗр пурӑнса ирттернӗ. Пурӗ те 21 ҫул кӑна. Анчах ҫав тапхӑрта вӑл чӑваш музыкин историне кӗрсе юлма ӗлкӗрнӗ. Тӗрлӗ жанрлӑ ҫичӗ теҫеткене яхӑн хайлав ҫырнӑ. Геннадий Воробьев, Василий Воробьев хор дирижерӗн ывӑлӗ. Вӑл 1918 ҫулта Шупашкарта ҫуралнӑ. Фортепианопа выляма ӑна ултӑ ҫулта чухне хӑнӑхтарма тытӑннӑ. Кайран вӑл музыка техникумӗнче композитор тата пианист специальноҫне алла илет. Мускаври консерваторире те пӗлӗвне туптать. Анчах йывӑр чире пула вӑл вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗрет. Апла пулин те чӑваш музыкин историне пысӑк йӗр хӑварчӗ. Чӑваш композиторӗн хайлавӗсене паян Шупашкарти музыка шкулӗсенче вӗренекен ачасем тӗлӗнмелле чаплӑ вылярӗҫ. Апла пулсан Геннадий Воробьевӑн пултарулӑхӗ чӑваш историйӗнче тарӑн йӗр хӑварчӗ. Вӑл ламран лама куҫса пырать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Паллӑ чӑваш прозаикӗ, очеркисӗ, куҫаруҫи Хветӗр Уяр ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Унӑн пултарулӑхӗ литературӑра иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче уҫҫӑн палӑрнӑ. Хветӗр Уяр Иван Мучи, Илле Тӑхти, Ҫемен Элкер, Леонид Агаков пултарулӑхне тишкерсе халалласа 40 яхӑн кӗнеке ҫырнӑ. Унӑн чи пысӑк ӗҫӗсем Таната, Сукмак, Шурча таврашӗнче, Виҫӗ кун, виҫӗ каҫ тата ыттисем. Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче Самар облаҫӗнче ҫуралнӑ ентешӗмӗре Федор Ермилович Афанасьева асӑнчӗҫ. Вулакансене вӑл Хветӗр Уяр ятпа паллӑ. Унӑн пултарулӑхне халӗ те ӑнланса ҫитерейместпӗр теҫҫӗ кунта пухӑннӑ литература ҫыннисем, шкул ачисем. Ӑна вӑхӑтӗнче чӑтма ҫук хытӑ тулланӑ. Ҫапах та вӑл хӑй суйланӑ ҫултан пӑрӑнман. Вӑл ялан тӑван чӗлхен шӑпи пирки, халӑх пирки, халӑх шӑпи пирки, халӑх историйӗ пирки каллех калаҫмасӑр, ҫынпа ытлашши таҫта пухусенче калаҫмасӑр вӑл мӗн тӑватчӗ, ӗҫ тума тӑрӑшатчӗ. Тухса ҫӳретчӗ, вӑл очерксем ҫыратчӗ. Вот ҫав ӗҫе тума туса вӑл хӑйне каллех тупатчӗ-мӗн, инкек шыраса тупатчӗ вӑл. Ҫырнӑ чухне тӳррӗн калама, ыттисем пек мар. Кунӗн-ҫӗрӗн юратнӑ ӗҫпе аппаланнӑ, кӗнеке, хаҫат-журнал вуланӑ май айккинче чӗрсе палӑртма юратнӑ. Тавра курма аталантарас тӗллевпе пӗрмай вуланӑ, ҫул ҫӳреве тухса ҫӳреме те ӳркенмен. Вӑл пӗрехмай хутпа ларатчӗ тата кӗнеке вулама юрататчӗ. Питӗ нумай. Ун килте питӗ пысӑк библиотека. Ун пек пысӑк библиотекӑна курман. Тата мана мӗн тӗлӗнтерет, ну, пӗрехмай тӗлӗнтернӗ. Вӑл питӗ лайӑх вырӑсла та калаҫнӑ, чӑвашла та. Нумайӑшӗ ҫырусене эп ал ҫырусене ҫак музея та илсе килсе парнелерӗм. Тата пур килте те пур вӗсем. Упраппӑр архив ҫавӑн пек пуҫтартӑм. Хветӗр Уяр пултарулӑхӗпе мӗн чухлӗ тӗплӗнрех паллашатӑн, вӑл ҫавӑн чухлӗ тарӑнрах илӗртет. 70 ҫула ҫитсен ҫеҫ ҫыравҫӑна чӑваш халӑх писателӗ ятне панӑ. Вӑл вӑхӑтри влаҫ литература анинче тӑрӑшакансем ӑнланманлӑхне пула ӑна ҫӑмӑл пулман. Солженицынпа туслӑ тесе унӑн кӗнекисене библиотекӑсем каялла тавӑрнӑ тапхӑр та пулнӑ. Тӗпчевҫӗсем монографи ҫырма палӑртнӑ. Тен, унта ҫыравҫӑн пултарулӑхӗпе ҫыхӑннӑ вӑрттӑнлӑхсем пирки тӗплӗнрех паллашма май пулӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Православи тӗнне ӗненекенсем иртнӗ канмалли кун Христос чӗрӗлнине уявларӗҫ. Мӑнкун каҫ пур чиркӳре те кӗлӗ иртрӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти Ҫветтуй Татьяна чиркӗвӗнче пулчӗ. Мӑнкун чи аслӑ уявсенчен пӗри. Вӑл Иисус Христос ячӗпе ҫыхӑннӑ. 2000 ҫул каярах Вифлеем хулинче ҫуралнӑ Иисус ҫӗр ҫинче 33 ҫул кӑна пурӑннӑ. Евангели вӗрентӗвӗ тӑрӑх, вӑл халӑх ырлӑхӗшӗн асапланса вилнӗ. Ӑна ҫӗр ҫинчи ҫынсем ҫылӑхӗсемшӗн хӗрес ҫумне пӑталанӑ. Христос чӗрӗлсе тӑнӑ кун христианство тӗнне ӗненекенсемшӗн чи аслӑ праҫник. Вӑл куна Мӑнкун теҫҫӗ. Ҫвяттуй Татьяна чиркӗвӗнче те кӗлӗ пуҫланиччен халӑх чылай пуҫтарӑнчӗ. Уяв кӗллине Чӑваш Ен тата Шупашкар митрополичӗ Варнава ертсе пычӗ. Ҫак кун чиркӳре ытти кунсенчи кӗлӗсенчен урӑхла кӗлӗ, чаплӑ кӗлӗ вулаҫҫӗ. Ирхи кӗлӗ шӑп ҫурҫӗрте пуҫланать. Кӗлӗ умӗн пачӑшкӑсем тӗттӗм тумӗсене шуррипе улӑштарнӑ. Пысӑк савӑнӑҫа кӗтсе илнипе ҫыхӑннӑ ку. Пачӑшкӑсем ҫутнӑ ҫуртасем тытса, хӗрес тата турӑшсем йӑтса, чан ҫапса ӗненекенсемпе пӗрле чиркӳ тавра ҫаврӑнчӗҫ. Ҫапла ҫаврӑнни мир ӗҫӗ вилсе пынӑ хӗрарӑмсем Христос ӳтне шыранине пӗлтерет. Ирхи кӗлле чиркӳ алӑкӗ умӗнче пуҫлаҫҫӗ. Алӑкӗ ун чухне хупӑнса тӑрать. Тӗн ҫыннисем Христос чӗрӗлнине пӗлтермешкӗн чиркӗве кӗрсе каяҫҫӗ. Ырӑ хыпар самантрах сарӑлать. Чиркӳ ҫыннисен юрри те ҫак сӑлтавпах янӑрать. Мӑнкун эрнинче алтарь алӑкӗ вара эрнипех уҫӑ тӑрать. Турра ӗненекенсем эрнипех пӗр-пӗрне Христос чӗрӗлнӗ тесе саламлаҫҫӗ. Анчах тӗн йӗркипе килӗшӳллӗн Христос чӗрӗлнине 40 кун паллӑ тумалла. Мӑнкун хыҫҫӑн шӑп та лӑп 40 кунтан Иисус Христос пӗлӗте ҫӗкленнӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.